Kuv tsob xyoob os tuaj zoo nkauj tiag nawb, tuaj ntau tiag tiag. Tuaj kaum xyoob ces mus no xwb nawb. Tsob xyoob no mas nws tuaj thaum niaj thaum xyoo li na, yog yus ywg dej na. Yus zaj xyoo ces cog ib tsob tsawb, ib tsob es xyoob li no na, tuaj no zoo nkauj tiag tiag. Tuaj ntau tiag tiag, peb tsis noj li. Tsob xyoob loj loj no. Tsob xyoob no loj loj phab. Cov ntsuag no ces thaum tuaj ces luaj nkaus plab hlaub, loj tshaj plab hlaub luaj, yuav luaj luaj cov ncej puab me ib tus ntsuag phab phab ces ua tau cov kaum xyoob loj loj no ces peb muab cov me me txiav tag, peb tseg cov loj loj no. Peb tais cov ntawv no yog ib tsum mov rau kuv txiv noj nawb. Cov me nyuam no nrog kuv tais nawb, me Uab thiab me Ib thiab Xav Yoom, Xawj, Xob lawv nrog kuv tais nawb. Kuv tseem tab tom ua cov ntshua no, ua ntawv ces ua cov ntshua loj loj, ua ntshua zoo nkauj no. Cia koj pw ib leeg xwb os. Lawv cia koj pw ib leeg xwb os. No koj lawm pob, koj tuaj tsuas na. Loos tes loos nus tsam tej ces nws khawb nws qhov muag. Tais lawm cov ntawv zoo nkauj no na. Tais ib co thiab txiav ib co ntshua thiab, tseem yuav txiav ib co ntawv cev thiab. No txiav tag nrho na, txiav tag nrho ib co ntawv cev thiab ib co ntawv nyiaj no ces ib pliag ces kuv yuav ua rau kuv txiv nawb. Kuv txiv, kuv nyuam qhuav ua tag ib qho tsis ntev no thiab tiam sis mas kuv txiv tub tsawg tsawg ces lawv ho tsis ua ces kuv txiv tshaib tshaib no ces kuv hlub ces kuv rov qab ua dua na. Kuv txiv yeej tsis tau los thov tsis tau los hais thiab os, tiam sis mas no yog kuv hlub hlub tias ntev ntev lawm tsam kuv txiv tshaib tshaib no kuv ua xwb nawb. No yog kuv ua rau kuv txiv nawb. Kuv ua rau kuv txiv ces kuv ua tus qaib no thiab kuv ua cov nyiaj cov ntawv no. Me ntxhais, pab nqa lub ntais tuaj me, me ntxhais nkauj ntxawm. Ces kuv ua no rau kuv txiv noj ib pluag no. Yeej tsis tau los nrhiav thiab, xyuas pem aib loos. Tiam sis mas ib yam tias ua ib tsum rau xeeb teb xeeb chaw thiab ua ib tsum rau pog yawg Koob lawm ces kuv ua ib tsum rau kuv txiv thiab na, rau qhov tias kuv txiv yog tus yug kuv ces kuv tus txiv yog tus muab txoj sia thiab muab cev nqaij daim tawv rau kuv noj ces yeej tsis tas kom yus niam yus txiv tus los nrhiav yus mam ua rau noj li os. Yus yog lawv tus ntxhais ces yus tsis muaj txoj cai ua hauv tsev tiam sis mas yus ua nraum zoov ces yeej yuav ua rau noj li os, rau qhov hais tias lawv yug tau kuv thiab yug tau peb cov ntxhais coob coob xwb ces yus yuav tau ua rau lawv noj na, rau qhov tias lawv hais txheej thaud mas hais tias tej laus yog yus yog ib leeg ntxhais ces tsis muaj txoj cai los nrhiav ntawm yus no yom. Tiam sis txheej niam no ces tsis hais li ntawd na, kuv mas kuv tsis hais li ntawd li os. Ib ob lub hlis twg ces kuv yeej ua rau noj vim hais tias yus txiv thiaj yog tus hlub yus tiag tiag, muab txoj sia tam yus los muab tau na. Ces tsis tas kom lawv tshaib tshaib lawv mam los nrhiav ntawm yus li os, yus yuav tau ua pub lawv noj thiab thiaj tsim nyog lawv yug yus. Rau qhov tias yug lawv tub tsawg tsawg xwb ces tshuav dab laug nkawd ib leeg tub xwb ces dab npe los kuj tsis paub dab tsi thiab no ces kuv yuav tau ua rau kuv txiv noj na. Kuv ua ib tug qaib no thiab ua ib tsum mov no rau kuv txiv noj. Koj noj ntim mov haus ntim ntsaj, koj noj ntim xaiv, noj ntim lus na, noj ntim plaub, koj noj ntim ntuj. Koj noj ces koj yuav sau kab mob kev ntseeg plaub kev ntuj vij sub vij sw, kab mob kev ntseeg mus na. Kuv ua ib pluag rau koj noj ces koj ua txiv yuav tseg txhiab pua pluas rau kuv noj na. Es kuv ua rau koj noj, kuv txiv, koj noj mov no na, kuv yog ib tug ntxhais ces kuv ua nraum zoov rau koj noj xwb, koj txhob tu siab, koj txhob tu siab. No kuv yog ib leeg ntxhais xwb los kuv yeej hlub hlub koj kawg na, los noj mov los noj, noj ntim mov haus ntim ntsaj na, noj ntim plaub haus ntim ntuj. No koj yuav los noj mov, kuv txiv, koj yuav los noj, muab tus ncig puab no rau koj noj na, koj yeej mam noj. Noj kom txhob muaj mob muaj nkeeg, txhob koj noj tag ces koj yuav sau mob sau nkeeg, sau plaub sau ntug, sau xaiv sau lus, kuv txiv, zoo ib tog koj noj thiab. Noj tag ces kuv muab cov nyiaj cov txiaj no rau koj na, koj yuav nqa cov nyiaj cov txiaj no mus, koj tshuav nuj tshuav nqi ces koj yuav coj mus them nuj them nqi os. Yog koj tsis muaj nuj muaj nqi los coj mus yuav rau koj noj koj haus na. Koj yuav coj mus ntiav dag ntiav zog, yuav coj mus ua rau koj noj. Kuv yog ib tug ntxhais ces kuv ua nraum zoov xwb los koj txhob tu siab na. No yog tus twg koj tshaib tshaib nqhis los ho rov los ua dab ntuj npau suav, kuv mam ua rau koj noj dua kuv txiv. Peb yog ntxhais los peb yeej ua tau rau koj noj ib yam nkaus li os, peb yog koj roj koj ntshav ib yam ces peb yeej ua tau rau koj noj thiab mam los noj na. Noj tag lawm no ces, yog koj noj tag no ces koj yuav los sau mob sau ntsaj, sau plaub sau ntug, sau xaiv sau lus na. Koj sau plaub sau ntug, sau xaiv sau lus, sau mob sau ntsaj, sau vij sub vij sw, sau tawg sau ntshav mus. Tiam sis koj noj tag, koj noj ib pluag koj yuav tseg txhiab pua pluag rau kuv, koj noj ib diav koj yuav tseg txhiab pua diav rau kuv na. Koj yeej mam los noj, noj, noj kom koj muab tej nyiaj tej txiaj no rau koj, koj coj mus plaub hau ntug, yog tsis muaj los koj yuav coj mus yuav rau koj noj koj haus kom koj txhob tshaib tshaib txhob nqhis os kuv txiv. No na. Ua rau kuv txiv noj tag ces muab nyiaj muab txiaj no rau kuv txiv na, cov phooj ywg. Tau. Kuv txiv noj na, no, kuv txiv noj mov, kuv txiv los zov lub tog no, kuv txiv yuav noj mov na, kuv txiv yuav noj mov qhov no, kuv txiv yuav noj tus ncej puab no, kuv txiv yuav noj cov mov no na, kav tsij noj mov, kuv txiv noj mov. Lwm hnub yog tshaib tshaib nqhis los rov qab los ua dab ntub npau suav los ces kuv yuav ua rau koj noj dua. Koj yuav noj ib pluag yuav tseg txhiab pua pluag rau kuv na, kuv yuav muab ua ib pluag no rau koj noj. Hmo no ces tseem yuav ua ob tug os no ci peb noj.